بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан жамагӀат гьабун базе сунналъуларел суннатал каказул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана суннатаб бугин абун истихара гьабиялъул кӀиго ракагӀат базе, гьединго хӀеж бухьиналъул кӀиго ракагӀат базеги, гьединго тӀаваф гьабиялъулги, гьединго какичуриялъулги кӀиго ракагӀат базе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана гъоб тахӀияталъул как букӀа, гьелда хадуб нехеца рехсарал истихаралъул букӀа, гьел какал тӀоритӀараллъун жал рукӀунин абун, жинца кӀиго ракагӀат яги кӀиго ракагӀаталдаса фаризаб как бугониги, суннатаб как бугониги баялдалъун гьагъал рараллъун рукӀунин абун, гьеб фаризаб какалда цадахъ яги гьеб суннатаб какалда цадахъ жинца гъозие ният гьабичӀонанигицин. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, эмен абураб рагӀиялда рекъон кири щвезе ккананани, дос доб фаризаб как балаго букӀа яги суннатаб как балаго букӀа, цадахъ доб тахӀияталъе абун яги тӀаваф гьабиялъул кӀиго ракагӀат базе абун, гъодинан ният гьабиялда бараб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана доб какичуриялъул кӀиго ракагӀаталъул тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб цӀалинин абун Суратун Нисаалъул 64-абилеб аят. Гьединго кӀиабилеб ракагӀаталда нехеца цӀалана цӀализе суннатаб бугин абун, какичуриялъул кӀиабилеб ракагӀаталда, «ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه», гьеб Суратун Нисаалъул 110-абил аят цӀализе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана жамагӀат гьабун как базе сунналъуларел суннатал каказдасан бугин абун, Аллагьасде жал руссарал гӀадамазул как, ай авабиназул какги базе суннатаб бугин абун, гьеб авабиназул какги нехеца абуна, маркӀачӀу как баялдаги, боголи как баялдаги гьоркьоб 20 ракагӀат бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб авабиназул как жиб базе рекъараб бугин абун, маркӀачӀу какалдаса хадуб азкаралги гьарун, гьел азкараздаса жив ватӀалъун хадуб базе рекъарал ругин абун гьел авабиназул как. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وصلاة التسبيح وهي أربع ركعات بتسليمة أو تسليمتين». Гьединго жиндихъ жамагӀат гьабизе сунналъуларел суннатал каказдасан бугила тасбихӀалъул как, тасбихӀалъул какги базе суннатаб бугила, гьеб тасбихӀалъул какги ункъо ракагӀат бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Бокьани гъос гъоб ункъабго ракагӀат цо салам кьеялдалъун бала, яги кӀиго ракагӀаталдасан салам кьун гьединан балила. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, ал-Имамул Гъазалиясул каламалда жаниб бугин абун, къаде балеб бугонани гъос гъоб тасбихӀалъул как, гъос гъоб цо салам кьеялдалъун балила, ай ункъо ракагӀат цо какалдалъун балила. Амма гъос гъоб сардилъ балеб бугонанани кӀиго салам кьеялдалъун балила, ай кӀиго ракагӀаталдасан салам кьун, кӀиго ракагӀаталдасан салам кьун гьединан балила сардилъ балеб бугонани. Гьеб тасбихӀалъул как базе ще суннатаб бугебин абунанани, ГӀикриматидасан, жинда Аллагь гурхӀаясдасан бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойила, гьев ГӀикриматица жиндир жив тархъарав аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вацгӀал ГӀаббасил вас ГӀабдуллагьидасан бицанила, жодода кӀияздаго Аллагь разилъаял, гьес абунила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун ГӀабдулмутӀалибил вас ГӀаббасиде, ай жиндирго игӀмаласде, дица дуе кьелищин абун, гьединго дица дуе нигӀматлъун кьелищин абун, гьединго дица дуе кьелищин абун. ГӀарабалъ лъабго батӀияб рагӀи буго, нехер магӀарул мацӀалда цого магӀна жиндир бачӀунеб. Дица дуе цо жо кьелищин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндирго имгӀал ГӀаббасиде, радияллагьу гӀангьуясде, дуца гьеб жо дица дуе кьезехъин бугеб жо дуца гьабунанани, Аллагьас дур мунагьал чуризе бугеб. Авалалда гьабурабги гьеб мунагь, ахиралда гьабурабги, гьабурабги, цебе гьабурабги, хадусан тӀаде бачӀин гьабурабги, ошибка ккун гьабурабги, дуца бокьун гьабурабги, бахъю гьабун гьабурабги, тӀатун гьабурабги, гьел мунал дуца жиб гьабунани дур чуризе бугеб жо дица дуе кьелищин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀаббасиде радияллагьу гӀанхуясе. Аварагас абулеб буго досде, дуца байи бугин абун ункъо ракагӀат тасбихӀалъул какалъул, дуцаги цӀали бугин абун жиб-жиб ракагӀаталда алхӀамги, гьединго алхӀамалда хадуб Къуръаналдасан сураги, цинги мун ватӀалъараб мехалъин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀаббасиде радияллагьу гӀанхуясде, гьеб алхӀамалдасаги, алхӀамалда хадуб цӀализе суннатаб суралдасаги мун ватӀалъараб мехалъила, тӀоцебесеб ракагӀаталда мунги вахъун чӀун вугеб хӀалалъ дуца абилела 15 нухалъ: «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар», – абун абилела дуца алхӀамалда хадубги, гьединго алхӀамалдаса хадуб сураги цӀалун хадуб 15 нухалъ гьеб абилела. Цингин абулеб буго аварагас ГӀаббасиде радияллагьу гӀанхуясде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца рукугӀ абилела, дуца цинги рукугӀалдаги абилела, мун рукугӀ абула вугеб хӀалалъ 10 нухалъ гъобго тасбихӀ, ай «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар» абун. Цинги мун рукугӀалдаса ворхилин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀаббасиде радияллагьу гӀанхуясде. Цинги дуца гьеб «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар» абилела 10 нухалъ, гьеб рукугӀалдаса эхеде ворхараб мехалъ. Цинги дуца сужда абилин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьенибги добго 10 нухалъ гъобго тасбихӀ абилела дуца, цинги суждалдаса мун эхеде ворхилела, вахъинела, гьенибги дуца гӀодовги чӀун вугеб хӀалалъ 10 нухалъ добго «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар» абилела. Цинги кӀиабилеб сужда абилела, гьенибги сужда абула вугеб хӀалалъ дуца 10 нухалъ абилела. Цинги суждалдаса мун вахъинела, цинги дуца гьеб 10 нухалъ абилела, гьеб бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас 75 тасбихӀ, щибаб ракагӀаталда дуца гъодинан жинца абураб куцалда дуца ункъабго ракагӀаталда гьедин абилин абун. Дуда хӀал кӀванин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀаббасиде радияллагьу гӀанхуясде, дуца гьеб тасбихӀалъул как базе щибаб къойил, къойида жаниб цо нухалъ дуца гьеб гьабейила, байила. Дуда хӀал кӀвечӀонанин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀаббасиде радияллагьу гӀанхуясде, щибаб къойил, къойида жаниб цо нухалъ базе, щибаб рузман къоялъ цо нухалъ дуца гьеб тасбихӀалъул как байин абун, дуца гьеб гьабейила. Гьединан хӀал кӀвечӀонанин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас щибаб моцӀида жаниб цо нухалъ байин абун. Гьединанги гьабичӀонанани щибаб соналда жаниб цо нухалъ байин абун абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀаббасиде радияллагьу гӀанхуясде. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло суннатаб буго ункъо ракагӀат тасбихӀалъул как базе къаде балеб бугонани, цо салам кьеялдалъун, къасе балеб бугонани, кӀиго салам кьеялдалъун. وحديثها حسن لكثرة طرقه. Гьеб тасбихӀалъул как баялъул хӀакъалъулъ бачӀараб хӀадис, нехеца гьабсагӀат бицараб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вацгӀал ГӀабдуллагьидасан, гьеб хӀадисила хӀасанияб хӀадис бугила, лъикӀаб хӀадис бугила, ай, хӀасанияб хӀадис ккола кьучӀаб хӀадисалда хадусеб даражалда жиб цун кколеб хӀадис, гьеб хӀадис хӀасанияб бугила, гьеб хӀадисалъул нухал гӀемерал рукӀиналъе гӀоло, чанго чиясдасан бачӀараб хӀадис букӀиналъе гӀоло, гьеб хӀадис хӀасанияб бугила. وفيها ثواب لا يتناهى, гьеб тасбихӀалъул какалъулъ гьеб бананани чиясе гӀемераб кири букӀунила жиб лъугӀун кколареб, лъугӀулареб кири бугила гьелда жаниб. ومن ثم قال بعض المحققين لا يسمع بعظيم فضلها ويتركها إلا متهاون بالدين. Гьелъие гӀолойила, ай, гъодинан тасбихӀалъул какалъул хӀадис хӀасанияб букӀиналъе гӀологи, гьелъулъ гӀемераб лъугӀун кколареб кири букӀиналъе гӀологи, цо жо далилаздалъун, жодоца доказательствабаздалъун чӀезабулел гӀалимзабазул цояс абунила, гьеб тасбихӀалъул какалъул хиралъиялъул кӀодолъиги рагӀуларила, гьебги гьединги толарила жинца диналъулъ тӀаса-масаго дин гьадинго толев чияс гуронани, гьеб тасбихӀалъул как бачӀого толарила жинда гьелъул хиралъиялъул кӀодолъи рагӀулев чияс. Гьединан хиралъиялъул кӀодолъи жинда рагӀизги рагӀун гьеб толарила жинца дин тӀаса-масаго толев чияс гуронанин абулеб буго далилаздалъун цо жо чӀезабулел гӀалимзабазул цояс. ويقول في كل ركعة منها 75. Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб тасбихӀалъул как балев чияс, жиб-жиб ракагӀаталда, гьеб тасбихӀалъул какалдасан ункъабго ракагӀаталдасан ункъабго ракагӀаталда общий куцалда 75 нухалъ, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر абилила. Гьанже Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс киб-киб гьеб субхӀаналлагь абилеб абун, гьединго щиб бакӀалда чан нухалъ абилеб абун баянги гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. 15 بعد القراءة. Доб 75 тасбихӀалъул 15 нухалъ гъоб سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر абилила, алхӀам цӀалун хадубги, гьединго алхӀамалда хадуб сура цӀалун хадубги Къуръаналдасан 15 нухалъ. و10 في كل من الركوع والاعتدال والسجود والجلوس بينهما بعد الذكر الوارد فيها. Гьединго гъоб سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر абилила 10 нухалъ рукугӀалде араб мехалъги, гьединго рукугӀалдаса эхеде вахъун سمع الله لمن حمده абун витӀун чӀараб мехалъги 10 нухалъ, гьединго кӀиябго суждаялдаги 10 нухалъ, кӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀараб мехалъги 10 нухалъ, гьенир гьаризе рачӀарал зикру, дугӀаби гьарун хадусан, гьагъаб жиб-жиялда 10 нухалъ цӀалилила гьагъаб тасбихӀ, ай рукугӀалда рачӀараб зикру, дугӀаги абун хадуб, ай سبحان ربي العظيم абун гъоб дугӀаги цӀалун хадуб абилила гъос гъоб тасбихӀ 10 нухалъ, гьединго سمع الله لمن حمده абун витӀун чӀараб мехалъ, гъоба ربنا ولك الحمد абун гъоб дугӀаги цӀалун хадуб, гъос абилила 10 нухалъ гъоб سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Гьединго кӀиябго суждаялдаги гьениб цӀализе бачӀараб зикру цӀалун хадуб, гьединго кӀиябго суждаялда гьоркьоб цӀализе сунатаб дугӀа жинца гьабун хадуб абилила гъос гъоб 10 нухалъ. وجلسة الاستراحة. Гьединго нехеца абуна, тӀоцебесеб ракагӀаталдасаги, гьединго лъабабилеб ракагӀаталдасаги эхеде вахъиналда цеве рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе сунатаб бугин абун, гьеле гьеб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабулеб мехалъги, гьениб 10 нухалъ абилила سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر абун. ويكبر عند ابتدائها دون القيام منها. Гъо тасбихӀалъул как балев вугев чияс, дос Аллагьу акбар абила, жинца гъоб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабизе байбихьиялда аскӀоб, амма доб истирахӀат, рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабун хадуб, гъов эхеде вахъунаго, гьеб мехалъ гъос Аллагьу акбар абиларила, щибниги жоги абичӀогун эхеде вахъинила гъов, щайилан абунани, гъос гъоба тасбихӀ 10 нухалъ абизе сунатаб букӀиналъе гӀоло, гъос эхеде вахъунаго гъоб истирахӀат, рахӀат гьабиялъул гӀодочӀеялдаса Аллагьу акбар абиларила, гъоб суждаялдаса эхеде вахъунаго рахӀат гьабиялъул гӀодочӀей гьабиялда, гьагъаб бакӀалде щвараб мехалъ гъос гъоб Аллагьу акбар аби лъугӀизабилила, гъоба тасбихӀ абизе букӀиналъе гӀоло. Гъоваса тасбихӀги абун эхеде вахъунеб мехалъ гъос Аллагьу акбар абиларила. ويأتي بها في محل التشهد قبله. Гьединго гъоб سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر абилила гъос, гьеб тасбихӀалдалъун гъов вачӀинила 10 нухалъ абилила, аттахӀиятул цӀалилалда цебеги. ويجوز جعل ال15 قبل القراءة وحينئذ يكون 10 الاستراحة بعد القراءة. Бегьулин абулеб буго Зайнуддиница жинда жинда Аллагь гурхӀаяс, 15 нухалъ гъоб «СубхӀаналлагьи, валхӀамдулиллагьи, ва ла илагьа иллаллагьу, валлагьу акбар» абураб тасбихӀ абизе, гьабизе бегьулела, алхӀам цӀалилалда цебеги, гьединго алхӀамалда хадуб цӀалулеб сура цӀалилалда цебеги абизе бегьулела. Гьединан абунанани, гьебмехалъин абулеб буго Зайнуддиница, гъоб рахӀат гьабиялъе гӀодов чӀараб мехалъ абулеб гъоб «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар», гьеб 10 нухалъ гьениб абулеб букӀунила алхӀамалда хадубги, гьединго алхӀамалда хадуб цӀалулеб суралда хадубги. Гъоба абилила гъос гъоб, цинги гъос гъоб рахӀат гьабиялъе гӀодов чӀеялда гъос гъоб тасбихӀ абиларила. Гъоб алхӀамалда цебе гъос гъоб абунхъа, хадусан алхӀамалда хадубги 10 нухалъ абунхъа, рахӀат гьабиялъул гӀодов чӀей гьабунхъа, доба гъос гъоб тасбихӀ 10 нухалъ абиларила, гьабиларила гъоба тасбихӀ. ولو تذكر في الاعتدال ترك تسبيحات الركوع لم يجز العود إليه ولا فعلها في الاعتدال. Гьанже «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ асда ракӀалде щвананани жинца гъоб рукугӀалда 10 нухалъ тасбихӀ аби тун букӀин. Гъоса ракӀалде щолеб буго «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ. Гьебмехалъ ракӀалде щвараб мехалъ рукугӀ гьабиялде тӀаде вуссине гъов бегьуларила. Гьединго гъос гъоб тасбихӀал абизеги бегьуларо 10 нухалъ, гъоб рукугӀалда жинца тарал тасбихӀал 10 нухалъ «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ гъос гъол абизеги бегьуларила. Щайилан абунани, لأنه ركن قصير بل يأتي بها في السجود, щегорехи, гъоб «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб рукну бугила, гьеб къокъаб рукну бугила. Эхиялъ гъос гъоба гъоб рукугӀалда тараб 10 тасбихӀ абиларила «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ. Гьелъул гӀаксалда, гъов вачӀинила гъол тасбихӀалдалъун жинца рукугӀалда тарал, суждаялда вачӀинила гъол тасбихӀалдалъун гъов. Ай суждаялда абилила гъос гъол рукугӀалда тун рукӀарал тасбихӀал, амма игӀтидалда гъос гъоб абиларила «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ. ويسن ألا يخلي الأسبوع منها أو الشهر. Суннатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жинца гьеб тасбихӀалъул какалдаса анкь гӀицӀлъизе течӀого букӀине суннатаб бугила, яги моцӀ гӀицӀлъизе течӀогун суннатаб бугила, яги сон гӀицӀлъичӀогун тезе суннатаб бугин абун хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда, яги гӀумру гӀицӀабичӀогун тезе суннатаб бугила. Ай, анкь жинца гъоб тасбихӀалъул как бачӀого чӀобого течӀогун букӀине суннатаб бугила, анкьи жани цо нухалъ гӀаги базе, яги моцӀи жани цо нухалъ гӀаги базе суннатаб бугила, моцӀаги жинца гъолдаса чӀобого течӀого букӀине, яги сонгӀаги, цо сонгӀаги жинца чӀобого течӀого букӀине, яги гӀумругӀаги, гӀумруял жани цо нухалъ гӀаги гъодинан бачӀого течӀогун букӀине суннатаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ яги гьеб тасбихӀалъул как базе, гӀумруял жани цо нухалъ гӀаги, цогидаб мехалъ бажаричӀунани, гьединан базе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.